Veki, unua tago, dua sesio. En Svislando je la 22a horo vespere. Verkis kaj laŭtlegas Mireille Grosjean. Azia mateno, azia tagiĝo. Faktoj kaj fantazioj, esprimoj kaj poemoj pri la mateno. Sur nia terglobo ĉiam ie komenciĝas mateno. Tio estas citaĵo de Tanikawa Shuntaro, japana poeto. Mi rediras ĝin. Sur nia terglobo ĉiam ie komenciĝas mateno. Ni pripensu pri niaj samideanoj en Koreio, la lando de la kvieta mateno. En Japanio, la lando de la leviĝanta suno. En Ĉinio, la imperio de la mezo. Ni imagu, ke ni havas la 5an horon matene, kiel ili, kaj ke ni ĵus vekiĝis kaj ellitiĝis. Tio postulas iom da fantazio por ni en Eŭropo, sed ni provu. Japanio, la lando de la leviĝanta suno. Tio estas, ke en tiu momento de sunleviĝo, tagiĝo, homoj esprimas emociojn, fariĝas romantikemaj. La geamantoj tenas la manon de la amato, amatino, eble kisas unu la alian, admiras la aperon de la astro. En Okcidento ni kutimas esprimi emocion tagfine, admiri la sunsubiron. Ni tiam fariĝas romantikemaj. Amuze, ĉu ne? Ankaŭ la nomo de Koreio aludas al mateno, la lando de la kvieta mateno. Pro arbitra decido, la linio de dato-ŝanĝiĝo estas tra la Pacifika Oceano, kaj tiuj landoj, Japanio kaj Koreio, kiel unuaj eniras la novan tagon. Sekvas Barato, sekvas Eŭropo, kaj fine Ameriko atingas la novan tagon. Tiu tago-ŝanĝiĝo okazas iam dum la tago, kiam oni per ŝipo aŭ aviadilo trairas tiun linion. Kiam la 15an de decembro 2009 Google metis la verdan flagon de Esperanto sur la litero L de la vorto Google sur sia ĉefpaĝo, japanoj kaj koreoj anoncis tion fiere kiel unuaj. Poste ni ĉiuj povis konstati tion tra la mondo. Koreio estas alia mondo por mi, eŭropanino. Japanio estas alia mondo. Ĉinio estas alia mondo. Tiel mi sentis, kiam mi estis tie. Tamen ekzistas komunaj trajtoj, tio estas universalaĵoj. Gepatroj kun infanoj, junaj homoj kun maljunuloj, beboj naskiĝas, infanoj iras al la lernejo. Ĉiu devas trovi protektan lokon por vivi, manĝaĵojn por pluvivi, parencojn kaj geamikojn por komuniki. Respekto, solidareco, helpo ekzistas. Tio estas universalaĵoj. Tio ligas nin, tion ni havas komune. Ni iru al difino. Tagiĝo korespondas al matena krepusko kaj okazas antaŭ sunleviĝo. Ĝi karakteriziĝas per taga lumo, kvankam la suno ankoraŭ kaŝiĝas sub la horizonto. Ni trovu inspiron ĉe kelkaj vortoj: krepusko, tagiĝo, sunleviĝo, mateno. Mateno estas komenco, eko, lanĉo, debuto, eliro, ekflugo, elano, nova energio, novaj fortoj, novaj intencoj, nova volo, novaj planoj, novaj projektoj. Limo inter dormo kaj veka stato. Ellitiĝo, ekstaro, stariĝo, sinduŝi, sinlavi, sinnuntri, kaj ek al komenco de la tago, laboro, pripenso, verkado. Jen vortoj pri mateno. En la franca le matin, skribita matin. Tiu vorto donis la esperantan vorton mateno. Teorie devus esti matino, sed matino estus la ina formo de mato. Mato estas kovraĵo aŭ tapiŝo aŭ tatamo. Mato ankaŭ estas situacio en ŝakludo. Do Zamenhof evitis tiun in-vorton kaj decidis pri mateno. En la germana der Morgen, en la angla morning, en la sveda morgon, en la itala mattina, en la hispana mañana, en la portugala manhã, en la rusa утро, en la rumana dimineața, en la armena առավօտ, en la araba al-sabah, en la turka sabah, en la svahila asubuhi, en la fonua zanzan, en la wolofa suba, en la ĉina zaoŝan, en la japana asa, en la korea 아침, kaj tiel plu. Jen proverboj pri tiu signifoplena momento de mateno. Jen proverbo el la franca kulturo. La futuro apartenas al tiuj, kiuj leviĝas frue. De Victor Hugo, franca verkisto. Al junuloj okazas triumfaj matenoj. Kaj jen kelkaj de Zamenhof. Horo matena estas horo bena. Matena horo estas plena de oro. Matenas, vesperas, kaj tago malaperas. Rido matene, ploro vespere. Vespero lacigas, mateno freŝigas. Post nokta ripozo helpas la muzo. Jen kelkaj proverboj afrikdevenaj. Sendepende de la malheleco de la nokto, tago venos. Malsata oni ne dormas matene. Eĉ se la koko ne kantas, ĉiam venos tagiĝo. Tiu, kiu ne rapide ellitiĝas, neniam vidos, kiel testudo ĉiun matenon brosas siajn dentojn. Matene oni manĝas nur tion, kion oni preparis en la antaŭa tago. Jen kerna demando: kiam finiĝas la mateno? Ĉu je tagmezo, 12a horo? Povas esti. Kiel oni salutas matene? Mi ofte aŭdas en kongresoj: "Bonan matenon!" Tion mi ne povus diri en la franca. Strange. En la franca oni diras "Bonan tagon". En Japanio estas "Ohajo gozaimasu" kun signifo "estas frue". Fine de la mateno oni aŭdas "Konniĉiwa". Alia lingva aspekto estas kiel adiaŭi kaj deziri bonan matenon. Tiun esprimon, "bonan matenon", oni ne povas uzi por adiaŭi, ĉar tion ni uzas por saluti, kiam oni ekvidas la aliulon. Do mi kutimas diri por saluti "bonan matenon" aŭ "bonan tagon", kaj por adiaŭi "havu belan matenon" aŭ "havu belan tagon". Plie, ni devas konsideri problemon, ke la tago estas la hela horsumo el 24 horoj. Sed la tago estas ankaŭ la tuto, la 24 horoj. Pro tio en Esperanto ekzistas la preciza esprimo tagnokto por la sumo de la 24 horoj. Sinonimo estas diurno, kio ne estas urno por Dio, sed inventaĵo franceca, kiun mi ne uzus. Jen rakonto, fabelo el la persa kulturo, prakulturo de Irano. La edzino de sultano Ŝahjar adultis. Tio signifas, ke ŝi havis rilaton kun alia viro. Sekve la sultano rezoluciis de tiam edziĝi ĉiumatene kun virgulino, kiu estos senkapigita, mortigita, la sekvantan matenon post nur unu nokto. Tiel okazis dum kelkaj semajnoj. Multaj junulinoj devis morti. Malgraŭ la protestoj de sia nobela patro, Scheherazade deklaris sin volonta por edziniĝi kun la sultano, kalkulante pri sia lerteco rakonti fabelojn. Do libervole ŝi fariĝis la edzino de la sultano. Ĉiunokte ŝi rakontis al la sultano novan fabelon, kun la zorgo neniam diri la fabelfinon antaŭ la matena horo de mortigo. Ekde ŝia unua fabelo, la sultano tiom deziregis scii la finon, ke li lasis ŝin viva por unu plia tago. Do vespere ŝi rakontis la finon de la fabelo kaj la komencon de nova fabelo. Tiu artifiko, tiu ruza strategio daŭris 1001 noktojn, ĝis la sultano forkonfesis sian rezolucion kaj deklaris, ke Scheherazade estos lia edzino plu. La kerno de tiuj fabeloj konsistas el malnova persa libro titolita Hezar Afsana, 1000 fabeloj, konata en Okcidento kaj eble en la tuta mondo sub la nomo 1001 Noktoj. Kaj nun al Svislando. Ektagiĝo, teksto de Guylaine Gantert en 2005. Foje, kiam mi ricevis poŝtkartojn el ekzotikaj landoj, mi pensis: tiuj koloroj, tiel fortaj, brutalaj, nerealaj, tiuj koloroj, ne, ne eblas, ili ne estas naturaj. Sed estis iam knabino, kiun malĝojigis la somera ekzilo dum la lernejaj ferioj. Kiam ŝi ne plu povis reteni siajn larmojn, ŝi silente iris sur la lignan balkonon de la ĉaledo en la ĵurasa montaro. Ankoraŭ noktas, sed ne por tre longe. Jes ja, ĵus alvenas la klareco de antaŭ la ektagiĝo, la aŭroro, la sunleviĝo. La tuta pejzaĝo estas unukolora, malhela, sombra, indigoblua, kvazaŭ nigrablua mondo. Ĵus antaŭ ol la suno iom post iom leviĝas, la akraj krestoj de la alpa montaro, rekte vidalvide de la ĉaledo, malantaŭ la ankoraŭ malluma lago, la pintoj de la altaj krutaj montoj ekaperas, kvazaŭ tiel ŝiritaj el la ĉielo, el la ununura koloro de la pejzaĝo. Tre maldika, turkisblua linio aperas, koloro de mezmara atola laguno, hela nebulo, diafana, bluverda bordo, kiu pligrandiĝas malantaŭ la montopintoj. La sama koloro, kiun mi ekde ĉiam konsideris artefarita, ne vera, koloro kiel sur poŝtkartoj. Tre malrapide la turkisa tono kreskas alten, pli vastiĝas en la malhelan ĉielon. Nun venas blanka rando, helflava, maldika rozkolora aŭro kaj tute senkompara violeta rubando. Ekde tiu minuto la lumo superigas la nokton. Ondoj rozkoloraj sur la kvieta kaj glata lago. Nek ventas, eĉ ne ventetas. La lumoj de la urbo malaperas niaflanke de la lago, daŭradas iliaflanke, ĉar ankoraŭ noktas tie. La suno ekleviĝas abrupte. Blanka suno, blindumante tiom forte, ke mi ne povas vidi ĝian rondan formon tra tiu ĉi brileco. La birdoj ekkantas. La bovinoj sur la kampo malsupre ekmoviĝas malrapide al la kampokrado, po centoj, kiujn la farmisto tuj alvenigos por la melkado. Silente mi reenlitiĝas, daŭre vidante la ekzotajn poŝtkartajn kolorojn malantaŭ miaj palpebroj. Ankoraŭ hodiaŭ, tiom da jaroj poste, mi klare revidas tiujn neimageblajn, ekstermondajn kolorojn, kiam mi fermas la okulojn. Mirindaj koloroj de magia sunleviĝo sur la lago de mia propra lando. Jen rakonto el mia ĉiutaga vivo en Kotonuo, Benino. Birdo kantas ĉiun matenon. Regule, fidele, vigle, laŭte, konstante pepante. Mi ellitiĝas dum tagiĝo kaj iras al balkono. Mi admiras la nubojn, kiuj foje estas tute supre ruĝaj, kiam sur la tero ankoraŭ estas nokto. La supro de la nuboj jam ricevas la sunradiojn. Mi ĝuas kaj fotas abunde. Kaj tiu birdo kantas. Mi estas trista, ke mi ne konas la nomojn de la afrikaj birdoj. Mi volus lerni la nomojn. Tiu birdo estas proksimume same granda kiel merlo, kaj ĝia koloro estas ne vigla, iom bruna. La birdo ĉiam sidas aŭ staras sur drato kaj adekantas. Iun matenon mi vidis la birdon, sed ĝi ne kantis. Mi observis kaj povis vidi, ke ĝi ne estis sola. Apud ĝi staris alia sama birdo. Laŭ mia dedukto, la birdo kantadis por trovi inon, kaj tiam havis inon. Ino venis, kaj la kantado por ili ne plu estis bezonata. Ĉu mi devas esti trista, ĉar mankas al miaj oreloj la kantado? Aŭ esti gaja, ke ili nun vivas pare? Mi estis tre ĝoja, kiam en Burundo mi matene aŭdis la saman pepadon. Jen rakonto pri la vivo de Hans Christian Andersen, fama dana poeto, kiu vivis de 1805 ĝis 1875. Andersen estis dano, li verkis teatraĵojn, poemojn, sed ĉefe rakontojn, fabelojn. Li multe vojaĝis kaj en tuta Eŭropo estis fama kaj akceptita kiel gravulo. Tamen en Danlando malpli. Nur fine de sia vivo li ricevis taŭgan agnoskon pri sia talento. Dum sia vivo li estis ĉiam sola, ne havis ian konatan amrilaton. En sia vivofina periodo li povis esti gasto ĉe nobelulino, grafino, kiu havis grandan bienon, vilaon kun parko, kaj du filinojn. Bonvole aŭskultu pri la aventuroj de Andersen en tiu familio. Mi legas el la libro de Christian Heilskov, Hans Christian Andersen, liaj vivo kaj verkoj. Mi citas. Dum mi parolas pri la somera bienvivo de Andersen, mi povas mencii anekdoton pri li, kiu estas kaj amuza kaj karakteriza por la senpereco de la poeto. Ian someron li loĝis en dana bieno, kie interalie estis du vivgajaj junaj grafidinoj, kiuj faris al Andersen multajn petolaĵojn. Ekzemple, disŝutis porkharegojn en lian liton kaj metis ranidojn en lian lavujon. Foje la poeto ne povis dormi pro tio, ke sub la lito estis lokita papago, kiu de tempo al tempo ekkriis: "Trankviliĝu, vi maljunulo!" Fine la koleranta poeto decidis sin venĝi. Vestita en blanka subpantalono, ĉemizo kaj noktĉapo, kaj kretita en la vizaĝo, li ian vesperon antaŭ la dormtempo kuŝiĝis, metis sin en la liton de unu el la junaj sinjorinoj por ludi fantomon, kiam ili eniros. La sinjorinoj venis, sed anstataŭ rigardi al la lito, kion Andersen estis atendinta, ili tuj komencis senvestigi sin. Andersen, kiu estis preskaŭ tro hontema, suferis terure. Subite unu el la junaj sinjorinoj faris rimarkon, kiu supozigis, ke ŝi intencis ŝanĝi tre intiman tolaĵon. Nun estis tro multe al la poeto. Tremante pro timo, li flanken tiris la antaŭkurtenon kaj rimarkigis sin. La sinjorinoj ekkriegis kaj rifuĝis. Andersen, neniigite, restis sola. La venontan tagon li deklaris sin malsana. Jen io pri mia familio. Faru nenion, kion vi bedaŭrus en la sekva mateno, en la sekvo de via vivo. Jen komento por Andersen. Kaj jen la maniero, kiun mi uzis por eduki niajn du filinojn. Mia edzo estis instruisto pri biologio. Tio estas, ke li povis multon klarigi pri la korpo, pri anatomio kaj fiziologio. Same mi kontribuis al tio. Tamen por infanoj en kreska aĝo, kiam evoluas la korpo al plenkreska funkciado, nepras, ke la gepatroj ne nur klarigu pri la korpo kaj ĝia funkciado, sed ankaŭ pri la graveco de la eniro en seksan vivon, pri la respondeco, pri la bezonata respekto al la aliulo, kaj kompreneble pri la rimedoj por eviti gravediĝon kaj malsanojn. Ni ne membris en iu religia grupo, do ne estis iaj malpermesoj el iu filozofio. Gravis por ni, ke la travivaĵoj de niaj filinoj estu feliĉaj kaj fariĝu belaj memoraĵoj. Pro tio mi diris al ili: Faru nenion, kion vi bedaŭrus en la sekva mateno kaj en la sekvo de via vivo. Foje mi meditas. Mi ĝojas kaj antaŭĝojas, kiam mi matene forlasas mian apartamenton kaj ekiras al buso, trajno, aviadilo por vojaĝi. Kio okazos al mi? Kiun mi renkontos? Kion mi malkovros? Kiajn travivaĵojn mi kolektos? Mi kompatas, kiam mi matene pensas pri gepatroj, kies penso, zorgo estas matene, ĉu ni trovos ian manĝaĵon por doni al niaj infanoj dum tiu nova tago. Mi kompatas, kiam mi matene pensas pri malsanuloj, kies doloroj ne malaperis dumnokte. Mi kompatas, kiam mi pensas pri tre maljunaj homoj, kiuj esperas morti, dezirus morti dum dormo, dezirus ne vekiĝi, kaj tamen vekiĝas, kaj devas travivi plian tagon. Pri mateno en Biblio kaj por kristanoj. Por verki tion mi havis la kontribuon de diakono el mia regiono, iama lernanto mia, kiu lernis Esperanton. En la Biblio, en la Malnova Testamento, en parto kiu gravas kaj por judoj, kaj por islamanoj, kaj por kristanoj, la mateno ligiĝas al lumo. Unue aperas la lumo de la komenco en la libro nomita Genezo. "Estu lumo", oni legas. Do la lumo estis la unua kreaĵo farita de Dio. Estas ankaŭ krea spaco, kiu finiĝas vespere. Estis vespero, estis mateno. Dumnokte la laboro de la antaŭa tago firmiĝas. Sabato, la sepa tago de la kreado, estas ripoztago kaj estas dediĉita al Dio. Ĝi komenciĝas ĉe judoj vendrede je sunsubiro kaj finiĝas sabate same je sunsubiro. Laŭ tio la dimanĉa mateno estas la unua tago de nova semajno. En la Psalmo 130 oni legas: "Mi atendas Dion multe pli arde, ol la atentaj gardistoj atendas la matenon." En la vivo de Jesuo, laŭ la evangelioj, oni legas pri signifoplenaj matenoj. En la Evangelio laŭ Mateo en ĉapitro 26, la koko kantas matene kaj memorigas pri la neado de la disĉiplo Petro. La krucumado de Jesuo okazis matene. La paska mateno, dimanĉo, estas la momento de la reviviĝo, kiam virinoj trovas la tombon malfermita kaj malplena. Simbole krepusko, vekiĝo, mateno signifas eliro el la dormo aŭ de la tombo, de la morto. Ĉiu mateno estas reviviĝo, alvoko al vivado kaj kreado. Ni iru al Azio kaj al budhismo. Kaj por verki tion mi ricevis helpon de japanaj amikoj. Fama budhisma monaĥo Renjo el la 15-a jarcento verkis jenan frazon: "Matene rozkolora vizaĝo, vespere blankaj ostoj." Ni ĉiuj komprenas, ke ne temas pri la tago, sed pri la vivo, kie la mateno estas la juneco. En Omoto, japana ŝintoisma komunumo, kie oni parolas Esperanton, matene oni preĝas petante sian sekurecon al Dio, kaj vespere oni dankas al Dio. Ankaŭ ĉe islamanoj la matena preĝo, la unua el kvin ĉiutagaj preĝoj, estas grava kaj certe ne mankas. Je la 5-a matene muedzin alvokas de sia vokturo aŭ minareto, kaj ĉiuj homoj el la kvartalo, ĉu islamanoj, ĉu kristanoj, ĉu budistoj, aŭdas la vokon kaj konas la horon. Islamanoj ellitiĝas kaj ekpreĝas sur sia tapiŝo, sur la planko de sia ĉambro. Divenu, kiu animalo paŝas uzante kvar piedojn en la mateno, du piedojn tagmeze kaj uzante tri piedojn vespere? La respondo estas la homo, kiu en sia beb-aĝo paŝas uzante manojn kaj piedojn, poste staras kaj en maljuna aĝo bezonas bastonon. Do la mateno de la vivo estas infaneco, juneco. En nia epoko juneco estas ege valorigita, ĉefe en Okcidento. Tamen, okaze de la pandemio, la socioj devis konsideri la maljunulojn per aliaj okuloj. Mi estas nepala avino, ĉar mi hazarde akiris nepalan nepon, junulon, kiu nomas min avino. La sento esti nepala avino estas tute alia ol esti svisa avino, pro la fakto, ke en Azio la respekto al la maljunuloj estas tre granda. Kiel la rilatoj okazas, kiel la genepoj alparolas min, kiel ili prizorgas min kaj helpas al mi, ĉio estas malsama. Estas por mi tre interesa sperto. Se vi estus rozo, mi volus esti roso. Certe vi ĉiuj scias, kio estas rozo. Bela floro. Se frumatene la temperaturo estas malalta kaj la aero estas humida, kondensiĝas la akvo de la aero kaj formas gutojn sur la tero, planko, sur la herbejoj, sur la folioj kaj sur la floroj. Kaj tiuj gutetoj, tio estas roso. Se vi estus rozo, mi volus esti roso. Nun ni aŭdu kelkajn poemojn pri tagiĝo kaj mateno. Ilin laŭtlegos por vi Aurora Bute el Rumanio. Mi petis ŝin kontribui en tiu parto de Veki pro du kialoj. Unue pro la fakto, ke ŝia prononco estas tre, tre bona kaj klara. Due pro la fakto, ke ŝi nomiĝas Aurora. Mi tre dankas al ŝi. Venas nun Aurora. Fan Xiu Yu, Brakumu la mondon. Se vi estus rozo, mi volus esti roso. Se vi estus herbeto, mi volus esti la suno. Se vi estus anĝelo, mi ŝatus esti la ĉielo. Se vi estus koralo, mi volus esti la maro. La matena roso de Bertram Potts. Matena roso lukse vestas la ĝardenon per kiso de opaloj, majeste pentras grandiozan la marĝenon per gloro de l' petaloj. Mil sunoj fajre sternas sin en floraj koroj, mil mondoj, etaj, ĉarmaj, aŭ eble larmoj falis kvazaŭ meteoroj ankoraŭ brule varmaj. Eĉ larmoj pelas for angoron, ĝin dolĉigas, briletas kiel roso, donaco de l' ĉielo, kiu nin aligas per vervo de l' patoso. Tagiĝe, de Eska. Jam disiĝas noktmalluma similante al rubeno. Jen leviĝas sunmateno en purpuro, en oruma. Suno, hela suno vi, kiam brilos vi por mi? Reviviga roso brilas sur folioj de lariko. Nur ploranta la saliko ĉiun arbojn ne similas. Kiam brilos vi por mi, suno, hela suno, vi? Du primatenaj poemoj de Tanikawa Ŝuntaro. Stafeti matenon. Kiam junulo en Kamĉatko sonĝas pri ĝirafo, junulino en Meksiko atendas buson en matennebulo. Kiam knabino en Novjorko turnas sin en la lito kun rideto, knabo en Romo palpebrumas je la freŝaj sunkoloroj sur kapiteloj. Sur nia terglobo ĉiam ie komenciĝas mateno. Ni stafetas matenon de longitudo al longitudo kaj, se tiel diri, laŭvice gardas la terglobon. Se vi streĉas la orelon antaŭ enlitiĝo, atingas vin de ie fore sono de vekhorloĝo. Jen atesto, ke la mateno de vi sendita estas de iu firme akceptita. En bela somera mateno giganto mi volus esti. Mi volus ĉirkaŭbraki la montojn, la nubojn, la ĉielon bluan, la matenon someran. Giganto mi volus esti. Mi volus ekpreni fingropinte la feliĉon trans la montoj, ĝin enpoŝigi, kaj krome kapti kiel birdetojn ĉiujn sopirojn forflugantajn al nokto. Do, giganto mi volus esti. Kun la koro batanta po unu fojon tage, la pupiloj fiksitaj al la eterno, kaj la fingropintoj bruletantaj pro la suno, mi enskribus la historion en mian taglibron. Mizeroj en la revolucioj kaj gloroj en la perfidoj estus ĉiuj ĉerpitaj per miaj manoj. Giganto mi volus esti. Plonĝinte en la tenebran kosmon por droni, mi tamen flosus sur la galaksia rivero, brakumus la terglobon kaj senvorte plorus. Infinitesime senpotenca giganto mi volus esti, aŭ, se ne, mi preferus esti formiko senrevene perdita en la labirinto de rozbanata herbaro, kaj vagadi, kaj vagadi. Jes, tio sufiĉos en ĉi tiu bela somera mateno. Antoni Grabowski, La tagiĝo. Agordu la brustojn, ho nia fratar', por nova, pli vigla jam kanto. Ĝi sonu potence, de montoj al mar', anoncu al ĉiu dormanto. Tagiĝo, tagiĝo radias en rond', la ombroj de nokto forkuras el mond'. Post longa migrado sur dorna la voj minacis nin ondoj de l' maro, sed venkis ni ilin kaj velas kun ĝoj al verda haven de l' homaro. Post longa batalo, maldolĉa turment', la stelo-standardo jam flirtas en vent'. Se venas ankoraŭ ventegoj, batalo, ni estas jam bone harditaj. Esperon ne venkos la fajro, nek ŝtalo, nek ies perfidoj subitaj. Nenio en mondo elŝiros ĝin for, ĝi havas radikojn profunde en kor'. Ni velas antaŭen kun kredo, fervor', benante la majstron por verko, kaj lian anaron de plej frua hor' fidelan al li ĝis la ĉerko. La mond' aliiĝos, la temp' pasos for, sed vivos eterne pri ili memor'. La lingvo benata montriĝis al ni mirinda donaco ĉiela. Per amo al hejmo, patrujo, naci', ni flamas en koro fidela. Kaj same fidelaj al hejma altar', ni sentas nin filoj de l' tuta homar'. En ĉiu mondparto, en ĉiu terzon', en koroj de centoj da miloj, jam vibras por nia saluto reson', do kantas de l' tero ni, filoj. Tagiĝo, tagiĝo radias en rond', la ombroj de nokto forkuras el mond'.